מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ע"ב עמוד א'. לאמיר הייבן גאנץ אויבן ביי די צוויי פינטלעך. תנו רבנן. כאטש וואס מ'האט געלערנט אין גמרא פריער אז כלל ישראל איז געווען אביסל אפגעשטופט פונעם רבונו של עולם בשעת מ'איז געווען אין די מדבר, און פאר דעם זאלסטו וויסן קיין רוח צפונית האט נישט געבלאזן, מ'האט זיך נישט געקענט מל'ן, זאלסטו אבער וויסן אפילו הכי, כל אותן ארבעים שנה שהיו ישראל במדבר, אין די אלע פערציג יאר וואס כלל ישראל זענען געווען אינעם מדבר, אין אביסל א פארשטויסענע מצב, לא היה יום שלא נשבה בו רוח צפונית בחצי הלילה. נאך אלץ זאלסטו וויסן בחצי הלילה, אינמיטן נאכט, האט דער רבונו של עולם געמאכט זיכער, דער ווינטל, דאס איז עפעס א מורא'דיגע טובה, דאס זאל יא זיין כאטשיג דעמאלס בחצי הלילה. און ווי זעה איך אז חצי הלילה איז עפעס א חשיבות? שנאמר ווייל די פסוק זאגט אונז ויהי בחצי הלילה וה' הכה כל בכור. ווען האט זיך אנגעהויבן די גאולה פאר כלל ישראל? דאס איז געווען ממש דעמאלס ביי חצי הלילה. און פאר דעם זעה איך אז די חצי הלילה האט עפעס א שפעציעלקייט. און פון דעם פרעגט די גמרא מאי תלמודא, ווי זעהסטו פון דעם פסוק, ווי זעה איך דא אז טאקע אין די גאנצע מדבר די אלע פערציג יאר דער ווינטל האט געבלאזן בחצי הלילה? אויף דעם זאגט די גמרא ביסט גערעכט טאקע, פונעם פסוק אליין זעה איך דאס נישט, נאר הא קא משמע לן דעת רצון מילתא היא, וואס איך זעה פון דא איז אז די עת רצון, ס'איז עפעס א געוויסע זאך דאס, דאס הייסט די בחצי הלילה, ס'איז עפעס א חשיבות, ווי מ'זעהט טאקע דארטן ביי מכת בכורות, ווי רש"י ברענגט שוין אויך ביי די כינור וואס דוד האט געהאט העכער זיין בעט, ס'איז געקומען דער ווינטל בחצי הלילה, פון דעם האט ער זיך אויפגעוועקט, איז פאר דעם זאגט ער זאלסט וויסן, ס'האט עפעס א חשיבות. און פאר דעם זאלסטו וויסן, זאגט מיר די ברייתא, און די ברייתא איז באמת דאס מחדש, אז הגם דו ווייסט טאקע אז כלל ישראל איז געווען אין זויפן כלפי מעלה, זאלסטו אבער וויסן, נאך אלץ דער משה האט געהאט די רחמנות, דער משה האט אריינגעגעבן די עת רצון, און פאר דעם זאלסטו וויסן, בחצי הלילה, דעמאלס איז יא געווען דאס ווינטל. אמר רב הונא זאגט רב הונא, דבר תורה, משוך אוכל בתרומה. ס'דא אזא מושג ווי א מענטש איז א משוך. משוך מיינט צו זאגן א מענטש האט זיך געהעריג גע'מל'ט, נאר די ערלה למעשה איז אדער געוואקסן פון זיך אליינס און דעקט יעצט צו נאכאמאל די דעקט נאכאמאל צו די אויבערשטע חלק פון די מילה, אדער די מענטש שלעפט עס נאכדעם וואקסט די skin יעצט. און פאר דעם זאגט די גמרא, זאגט רב הונא, זאלסטו וויסן, דבר תורה, באמת מדאורייתא משוך אוכל בתרומה, אפילו ער איז א משוך, זאלסטו וויסן, ער מעג עסן תרומה, ער איז א גע'מל'טע איד, און פאר דעם מעג ער עסן תרומה. נאר מדבריהם גזרו עליו מפני שנראה כערל. רבנן האבן געמאכט א גזירה, אזא מענטש טאר נישט עסן קיין תרומה, ווייל אז דו קוקסט אים אן זעהט ער אויס ווי א ערל. און מיר ווייסן נאך, מען האט יעצט געלערנט אסאך גמרות אויף דעם, אז א ערל קען נישט עסן תרומה. איז זאגט רב הונא זאלסטו וויסן, הגם טאקע קיין ערל איז ער נישט, ער איז א משוך, די skin כאילו מאכט עס יעצט זאל אויסזען ווי א ערל, איז מדאורייתא מעג ער טאקע עסן, נאר מדרבנן האט מען גוזר געווען אז ער דארף זיך נאכאמאל גיין מל'ן, און אין דעם מצב קען ער נישט עסן קיין תרומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא מיתיבי, לאמיר דא ברענגען א ברייתא, און לאמיר זען ווי די ברייתא קלאפט מיט רב הונא. ווייל די ברייתא זאגט אונז, משוך צריך שימול. די ברייתא זאגט אונז אז א משוך מוז זיך גיין מל'ן. און לכאורה וואס מיינט ער דארף זיך גיין מל'ן? זאגט מיר די ברייתא, דו ביסט א משוך, I'm sorry, דו קענסט נישט גיין עסן תרומה, גיי דיך מל'ן און דעמאלטס וועסטו קענען עסן תרומה. און פון דעם פרעג איך דיר איין מינוט, רב הונא דו זאגסט מיר, מדאורייתא איז בסדר, ער איז okay, ער קען עסן תרומה אזוי אויך. נאר וואס רבנן האבן געמאכט עפעס א גזירה. דא לכאורה פון די ברייתא איז משמע, צריך שימול, דו האסט א חיוב דו מוזט דיך גיין מל'ן, און לכאורה דאס מיינט אפילו דאורייתא, און קיין תרומה טארסטו נישט עסן, so ווי קלאפט דאס מיט רב הונא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן ס'איז מדרבנן. באמת וואס די ברייתא זאגט מיר איז טאקע צריך למלות, און ס'מיינט נאר מדרבנן. מדאורייתא איז א גע'מל'טע איד און אוודאי מעג עסן תרומה. מדרבנן זאגט מיר די ברייתא ער מוז זיך גיין מל'ן. און מילא קלאפט עס זייער גוט, דאס איז טאקע די זעלבע זאך וואס רב הונא זאגט אונז, באמת מדאורייתא מעגסטו עסן, נאר מדרבנן האט מען גוזר געווען. און אויף דעם פרעגט די גמרא, ודקארי לה מאי קארי לה? דער מקשן וואס האט דא געפרעגט, וואס קומט ער דא בכלל פרעגן? וואס איז אים איינגעפאלען אז דער ברייתא רעדט דא מדאורייתא? און נאך מער ווי דאס, הא צריך קתני. די ברייתא זאגט מיר נישט אז א מענטש וואס איז א משוך, הרי זה ערל. די ברייתא זאגט מיר צריך למלות. צריך למלות מיינט צו זאגן באמת קיין דין ערל האט ער נישט, נאר גראדע איך פארלאנג פון דיר זאלסט דיך גיין מל'ן. וואס? א דין דרבנן. פון דעם פארשטיי איך נישט דער מקשן וואס פרעגט דא אויף רב הונא, וואס האט ער געמיינט אז מ'רעדט דא פון א דאורייתא, ווען בכלל די לשון indicate אויך אז מ'רעדט דא פון א דרבנן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, ער איז נישט סתם צוגעקומען צו דעם טעות, נאר קטעי בסיפא, ווי מ'האט יעצט זען די סיפא פון די ברייתא, דאס האט אים צוגעפירט צו גיין מאכן דעם טעות. ווייל די סיפא ברענגט א דעה חולקת, רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט אונז, לא ימול מפני שסכנה היא לו. רבי יהודה זאגט אונז זאלסטו וויסן, א מענטש וואס איז א משוך, ער זאל זיך נאכאמאל גיין מל'ן איז א מורא'דיגע סכנה פאר אים, ער קען ווערן פון דעם א כרות שפכה, ער קען בטעות צושניידן צופיל און פון דעם וועט ער ווערן יעצט א כרות שפכה, און פאר דעם זאגט רב יהודה איין מינוט, איך ווייס דו ביסט א משוך, גיי דיך נישט נאכאמאל מל'ן. איז אמרו לו, מ'האט געזאגט צו רב יהודה וואס? מ'זאל זיך נישט גיין נאכאמאל מל'ן, והלא הרבה מלו בימי כוזיבא, אסאך האבן זיך גע'מל'ט אין די צייטן, די גמרא דערמאנט אים דא בן כוזיבא, באמת מיינט עס בר כוכבא, בר כוכבא וואס איז געווען נאכן חורבן בית שני, וואס דעמאלטס די רוימער האבן געמאכט אסאך צרות פאר כלל ישראל, און איינע פון די זאכן וואס זיי האבן געהייסן צו טון איז, צו שלעפן דאס קינד פון די מילה, כדי עס זאל אויסזען ווי די מענטשן זענען נישט גע'מל'ט. און דער בר כוכבא האט געמאכט א רעוואלט קעגן די רוימען, ער האט געווינען, און פאר צוויי אהאלב יאר איז ער טאקע געווען קעניג, ער האט געפירט דארטן, איז האט ער געהייסן אז יעדער איינער זאל זיך נאכאמאל מל'ן, און טאקע יעדער האט זיך נאכאמאל גע'מל'ט, און מען זעט אלע זענען געווען פיין, והולידו בנים ובנות, מילא טענה'ט מען צו רבי יהודה, וואס האסטו מורא, מען וועט זיך איבערמל'ן, הונדערט האבן די געטון אזוי, הרבה עשו, און קיינער גארנישט געשען, און אויב אזוי וואס דיין גזירה, וואס האסטו מורא? און נאך מער ווי דאס, ווי ווייס איך אז א משוך אז ער דארף זיך נאכמאל איבערמל'ן, שנאמר דער פסוק זאגט אונז המול ימול, אפילו מאה פעמים, די דאפעלטע לשון קומט צו זאגן זאלסטו וויסן אפילו מאה פעמים, דאס הייסט נאכאמאל און נאכאמאל, ס'איז דא אזא מושג מ'זאל זיך נאכאמאל מוזן מל'ן. און נאך מער ווי דאס, ואומר די קומענדיגע פסוק שטייט אויכעט, את בריתי הפר, און לערן איך פון דעם לרבות את המשוך. און פאר מיר די מסביר זיין וואס מיינט בכלל די ווערטער דא, די גמרא וויל פשוט פארשטיין איין מינוט, דו ברענגסט מיר א פסוק, מען דארף זיך איבערמל'ען, שפעטער נאך א פסוק, און פאר דעם וויל איך פארשטיין, מאי ואומר, וואס איז די ואומר? און אויף דעם איז ער מסביר, וכי תימא האסטו געמיינט צו זאגן, האי המול ימול, איז טאקע א דאפלטע לשון, אבער אפשר מיינט עס נאר צו זאגן לרבות ציצין המעכבין את המילה, אז די תורה פארלאנגט אז מען האט דיך גע'מל'ט, אבער די וועג וואס מען האט געמאכט די מילה האט איבערגעלאזט ציצין המעכבין, און פארדעם זאגט די תורה המול ימול גיי דיך נאכאמאל איבערמל'ן, און פארדעם פאר דעם משוך האט עס בכלל נישט קיין שייכות, תא שמע זאלסטו אבער וויסן ניין את בריתי הפר, תורה זאגט מיר עקסטערע ווערטער את בריתי הפר, לרבות את המשוך, צו זאגן זאלסטו וויסן, דער משוך ער אליינס דארף זיך אויך גיין איבערמל'ן. און פאר דעם האבן זיי געטענה'ט צו רבי יהודה, וואס דו זאגסט מיר דא איז א סכנה, מען טאר דאס נישט טון, האבן זיי זיך חולק געווען, זאגט רבי יהודה איך ווייס נישט וואס דו רעדסט, ערשטנס מען האט געטון אזוי, און צווייטנס פון די פסוקים זע איך אויך אזא מושג. איז דאס די משל דאס די שמועס דארטן, צו מען קען זיך יא איבערמל'ן צו נישט איבערמל'ן, סתם אזוי. אבער יעצט זאגט די גמרא, אונזערע מקשן, אונז האבן דא געהאט א פראבלעם, רב הונא זאגט אונז זאלסטו וויסן, מדאורייתא די משוך מעג עסן תרומה, נאר רבנן האבן גוזר געווען ער דארף זיך גיין איבערמל'ן. און אויף דעם האבן מיר געפרעגט לכאורה די ברייתא זאגט אונז צריך למלות, דאס מיינט צו זאגן די ברייתא פארלאנגט ס'זאל זיין מדאורייתא, ס'איז א דין דאורייתא מ'דארף זיך איבערגיין מל'ן, אויף דעם זאגט ער ניין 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 ס'איז נאר דרבנן. נאר האט מען געפרעגט אויפן מקשן, פארוואס האט דיך איינגעפאלן בכלל אז די ברייתא הייסט מ'דארף זיך איבערמל'ן מדאורייתא? און אויף דעם ענטפערט יעצט די גמרא, אז הוא סבר מדקא נסיב לה תלמודיה קרא, לכאורה פון דעם שמועס דא וואס מען האט געהאט מיט רבי יהודה, זעה איך דאך די וואס זענען זיך חולק אויף רבי יהודה האבן געברענגט א פסוק, אז מען ברענגט א פסוק מיינט דאך ס'איז א דין דאורייתא, און פאר דעם האב איך אפשר פארשטאנען okay, די ברייתא זאגט מיר אז צריך, מען דארף זיך נאכאמאל גיין איבערמל'ן, נו, וואס הייסט צריך? אז דו ברענגסט מיר פסוקים מיינט עס אוודאי א דין דאורייתא, און אויב אזוי נוץ איך די ברייתא און איך פרעג, איין מינוט, רב הונא, דו זאגסט מיר מ'דארף זיך נאר גיין מל'ן מדרבנן, לכאו' פון די ברייתא איז משמע אז ס'איז א דין דאורייתא, און פאר דעם פרעג איך דיר, הוא סבר מדקא נסיב לה תלמודיה קרא, איז אויב אזוי דאורייתא היא, פרעגט א זייער גוטע קשיא, און אויף דעם האט מען מסביר געווען ניין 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 ס'איז נאר דרבנן. נאר מ'דארף פארשטיין אז ס'איז נאר דרבנן, און למעשה דא פסוקים, וויאזוי ארבעט עס? תירוץ איז ולא היא, די אמת איז ס'איז נאר מדרבנן, וקראי אסמכתא בעלמא. דאס הייסט מדאורייתא, דער מענטש איז גע'מל'ט, קיין ערל הייסט ער נישט, און תרומה קען ער עסן, איי עס זעהט אויס ווי אן ערל? איך ווייס מדאורייתא זאגט די ברייתא דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, נאר וואס רבנן האבן גוזר געווען, היות דו זעהסט דאך אויס ווי איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, אויב זאלסטו וויסן דארפסט דיך גיין איבערמל'ן כדי צו קענען עסן תרומה, אבער באמת מדין דאורייתא ביסטו okay, דו ביסט נישט קיין ערל און פאר דעם תרומה קענסטו עסן. פרעגט די גמרא, ווייסטו וואס, לאמיר דיר ברענגען נאך א ברייתא, מיתיבי, די ברייתא זאגט אונז אזוי, טומטום אינו אוכל בתרומה. כ'וועל דיר ברענגען א גאנצע ליסט פון דינים, און לאמיר זיי אדורכנעמען שטאטליך. א מענטש וואס איז א טומטום, דאס הייסט ס'איז צוגעדעקט זיין סימנים, כ'ווייס נישט ווי איז ער, ער איז א זכר, ער איז א נקבה, גע'מל'ט אוודאי איז ער נישט, און אויב אזוי דער טומטום אינו אוכל בתרומה, ס'קען דאך זיין ער איז א זכר, ער איז אבער נישט גע'מל'ט, אויב איז אוודאי קיין תרומה קען ער נישט עסן. אזוי אויך נשיו ועבדיו, זיינע פרויען, זיינע עבדים. זיי אוכלין זיי קענען יא עסן. איז עבדיו קען איך דערהערן, דער טומטום פארט, הגם ער איז טאקע א ספק צו ער איז א זכר צו א נקבה, דאס הייסט איך קען נישט זעהן אויף אים וואס ער איז, למעשה א כהן איז ער, ער האט נאר א פראבלעם על הצד ער איז א זכר, okay א זכר נישט גע'מל'ט טאר נישט עסן תרומה, אבער א כהן איז ער, און פאר דעם זיינע עבדים, אוודאי זיי מעגן עסן תרומה ווייל זיי זענען עבדים פון א כהן, הגם די בעלי בית מעגן נישט עסן, ס'איז נאר א technical פראבלעם וואס ער האט, און פאר דעם זיינע עבדים אוודאי קענען עסן. די קלער איז נאר די נשיו, וואס הייסט ער גייט דא חתונה האבן, וואס איז ער, א מאן צו א פרוי? ער קען מקדש זיין, קען נישט מקדש זיין, און דאס וועלן מיר באלד זען אין די גמרא. אבער על כל פנים די גמרא זאגט אונז זאלסטו וויסן ווי די ברייתא זאגט, זיינע פרויען, זיינע עבדים, זיי קענען יא עסן תרומה. משוך, ווען איינער איז א משוך, אדער ונולד כשהוא מהול, אדער שוין גע'מל'ט, דאס הייסט ער איז געבוירן אויף אזא אן אופן, הרי אלו אוכלים זאלסטו וויסן, יא, זיי מעגן עסן. איין מינוט, אונז האבן נישט געלערנט אז מען טאר נישט עסן, און די ברייתא זאגט הרי אלו אוכלים זיי מעגן יא, און דאס איז טאקע וואס די גמרא גייט דא פרעגן אויף רב הונא. אבער לאמיר ענדיגן די ברייתא. גייט די ברייתא ווייטער אנדרוגינוס, דאס איז איינער וואס האט צוויי סימנים, דאס הייסט ער האט די סימני זכרות, סימנים פון נקבות, און דא ווייס איך שוין נישט וואס איז ער, איז א זכר צו איז א נקבה, א בריאה חדשה, וואס איז ער? איז אוכל בתרומה, אזא סארט מענטש מעג עסן תרומה. איז אוודאי רעדט מען דא ער איז גע'מל'ט, נאר וואס האט אויך סימנים פון א פרוי, און דא ווייס איך נישט ווי ער שטייט, איז על הצד ער איז א זכר, נו ער איז דאך א גע'מל'טע זכר, קען ער עסן, על הצד ער איז א נקבה, נו ער איז דאך א כהן, קען ער אויכעט עסן, על הצד ער איז א בריאה חדשה פארט ער, א זרע פון א כהן איז ער, נו אויב איז אוודאי אין אזא סארט פאל אוכל בתרומה מעג ער גיין עסן תרומה. אבער ואין אוכל בקדשים. קדשי קדשים, ווי למשל חטאת, ווי למשל א אשם, שיורי מנחה, די זאכן זענען זאכן וואס נאר זכרים מעגן עסן, און היות ביי אים האב איך א ספק ווער ביסטו א זכר צו א נקבה, אן עברי בכלל אפשר, פאר דעם אזא סארט זאכן, קדשי קדשים דאס מעג ער נישט עסן. און די ברייתא ענדיגט, טומטום אין אוכל לא בתרומה ולא בקדשים. א טומטום קען נישט עסן לא בתרומה ולא בקדשים. איז בעצם האבן דא געהאט א גאנצע ליסט פון זעקס פארשידענע מציאות'ן וואס ווער מעג יא עסן ווער מעג נישט עסן. איז למעשה די ברייתא פירט אויס, און דאס גייען מיר יעצט פרעגן אויף רב הונא. דו רב הונא האסט מיר געזאגט זאלסטו וויסן, א מענטש וואס איז א משוך, תרומה קענסטו נישט עסן. נישט מדאורייתא, מדאורייתא וואלסטו געמעגט, נאר מדרבנן מעגסטו עס נישט עסן. און אויף דעם פרעגט די גמרא קתני מיהת, למעשה קוק אריין די ברייתא שטייט דאך דא אז משוך ונולד כשהוא מהול הרי אלו אוכלים, דא שטייט דאך קלאר אז די משוך מעג יא עסן, און אויב אזוי איין מינוט, דו זאגסט מיר אז מ'טאר נישט, דא לכאורה וואלט די ברייתא געדארפט זאגן משוך, okay איין מינוט, מדאורייתא מעגסטו מדרבנן מעגסטו נישט, אבער די פאקט וואס די ברייתא זאגט מיר נאר זאלסטו וויסן משוך, דו ביסט okay דו מעגסט עסן תרומה, איז לכאורה דאס א פראבלעם מיט רב הונא, און פון דעם פרעגט די גמרא תיובתא דרב הונא תיובתא. זאלסטו וויסן די דין פון רב הונא ווערט אפגעפרעגט מיט די ברייתא, ווייל פון די ברייתא זעה איך זייער קלאר, זאלסטו וויסן אז א משוך מעג יא עסן בתרומה. איז למעשה רש"י ברענגט שוין א צווייטע גירסא, וואס די צווייטע גירסא זאגט מיר פארקערט, די גאנצע ברייתא איז א ראיה צו רב הונא, ווייל די ברייתא זאגט מיר אויך אז די משוך מעג, אבער וואס די ברייתא מיינט צו זאגן די משוך מעג, דאס איז נאר א דין דאורייתא, מדרבנן איז באמת אסור, און אויב אזוי פארקערט קען איך נוצן די ברייתא אלס ראיה צו רב הונא, רב הונא זאגט מיר זאלסטו וויסן ער מעג עסן מדאורייתא, און דאס איז טאקע וואס די ברייתא זאגט מיר דא, יא דו מעגסט עסן מדאורייתא, נאר וואס די דין דרבנן זאגט ניין דו מעגסט נישט דארפסט זיך איבערמל'ן. אבער פאר דעם איז דא צוויי וועגן, אדער זאג איך אז די ברייתא איז תיובתא וואס איז אונזערע גירסא, אדער ווי רש"י ברענגט איז דא נאך א גירסא, זאלסטו וויסן באמת דאס איז א ראיה צו שיטת רב הונא. און שפעטער פאר די קומענדיגע גמרא וועט עס מאכן א חילוק, און פאר דעם זאגט רש"י באמת די צווייטע וועג געפעלט מיר בעסער מיט די קומענדיגע גמרא. זאגט די גמרא ווייטער, אמר מר, לאמיר אביסל אריינקריכן אין די ברייתא וואס מ'האט דא געלערנט, און לאמיר זיי אביסל בעסער פארשטיין. האבן מיר דא געלערנט אז טומטום אינו אוכל בתרומה, אז א טומטום, ער האט דאך צוויי סארטן סימנים, עס הייסט ער ביי אים איז נישט קלאר וואס ער איז, עס איז צוגעדעקט דארטן, און פון דעם זאלסטו וויסן, איך ווייס נישט וואו ער שטייט. איז א זכר, איז ער דאך נישט גע'מל'ט, האב איך א פראבלעם מיט אים, וואלט ער געווען א נקבה וואלט אפשר געווען okay, אבער היות איך ווייס נישט קען ער נישט עסן קיין תרומה. אויף דעם זאגט די גמרא נשיו ועבדיו, זאגט די ברייתא אבער זאלסטו וויסן זיינע עבדים, דאס האבן שוין מסביר געווען דאס איז נישט קיין שום פראבלעם, נשיו זיי אויכעט, אוכלים זיי קענען עסן תרומה. און אויף דעם פרעגט די גמרא נשיו לטומטום מנא ליה, ווי קומט דער טומטום בכלל צו פארן? אילימא דקדיש, ווילסטו זאגן וואס הייסט, דער טומטום געגאנגען האט מקדש געווען א פרוי, און דורך דעם האט יעצט א פרוי. דתניא, ווי זעה איך אז דאס ארבעט? זאגט מען יא, ווייל אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, טומטום שקידש, א טומטום וואס האט מקדש געווען. קידושיו קידושין, זאלסטו וויסן זיינע קידושין וואס ער האט געגעבן איז א כשר'ע קידושין, און אוודאי זי דארף האבן א גט. נישט אז זיי מעגן וואוינען צוזאמען, אבער פאר אזוי ווייט אז די פרוי דארף יעצט באקומען א גט, יא דאס דארף זי באקומען. און די פאקט זיי מעגן נישט וואוינען צוזאמען איז קלאר, ווייל איך ווייס דאך נישט ווער ער איז, איז ער א זכר איז ער א נקבה? איך קען נישט האבן אז צוויי נקבות זאלן וואוינען צוזאמען. אבער על הצד ער איז א זכר, די קידושין וואס ער האט געגעבן איז א גוטע קידושין. און פאר דעם זאלסטו וויסן, קידושיו קידושין אויף אזוי ווייט אז די פרוי דארף יעצט באקומען א גט. נתקדש, וואס איז פארקערט ווען איינער האט אים געגעבן קידושין? פארוואס ווייל איך נעם אן דאס איז א פרוי? אויב אזוי אויך קידושיו קידושין, זאלסטו וויסן, די קידושין וואס יענער האט געגעבן צום טומטום איז א ריכטיגע קידושין, אויף אזוי ווייט אז יענער ווערט יעצט אסור אויף די קרובים פונעם טומטום. אויב דו האסט מקדש געווען איינעם, עס קען זיין ס'איז חל. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט אימר דאמרינן, ווען זאג איך יעצט די גאנצע זאך, קוק מען קען מקדש זיין, די טומטום קען מקדש זיין, און זעהסט דאך די זי דארף האבן א גט פון אים, און אפשר דאס מיינט טאקע די ברייתא צו זאגן, די טומטום על הצד איז א מאן, קען ער יעצט גיין מקדש זיין, האט ער א פרוי וואס ער האט מקדש געווען, זאגט מען דאך די ברייתא אה מען קען מקדש זיין, אה מיינט עס אויך זי מעג עסן תרומה, און אויף דעם זאגט גמרא וואס עפעס? דאס איז דאך נאר אימר דאמרינן אז זיין קידושין ארבעט, דאס איז נאר לחומרא, און טאקע די פרוי דארף יעצט באקומען א גט. אבער לקולא מי אמרינן, זאג איך אויך לקולא אז זי ווערט יעצט א אשת כהן, און זי מעג אנהייבן צו עסן תרומה? אוודאי נישט. און פאר דעם פרעג איך דיר, לאמיר בכלל פארשטיין וואס די ברייתא זאגט מיט די נשיו ועבדיו, ווער זענען די נשים? און פאר דעם זאגט די גמרא זאלסטו וויסן, אוודאי קען עס נישט מיינען סתם אז ער האט חתונה געהאט און האט מקדש געווען א פרוי, נאר וואס זאגט די גמרא ספק אשה היא, די גמרא פירט אויס מי אמרינן, קולא לקולא קען איך עס זאגן, ספק אשה היא ואין אשה מקדשת אשה, און א פרוי קען נישט גיין מקדש זיין א פרוי. איז אמר אביי, ענטפערט אביי, כשביציו ניכרות מבחוץ. די טומטום וואס מען רעדט דא איז אוודאי איינער וואס איז נישט גע'מל'ט, ווייל די מילה זעט מען נישט. נאר וואס איך זע יא איז ביציו ניכרות מבחוץ. ווייס איך ער איז א זכר, און פון דעם זאלסטו וויסן, אה, דו ביסט א זכר, א גע'מל'טע זכר ביסטו נישט, איז דו אליינס קענסט נישט עסן תרומה. נשיו זיין פרוי אוודאי זי קען יא עסן תרומה. און פארוואס קען זי עסן תרומה? ווייל זי איז א אשת כהן. איי די מאן קען נישט? אין הכי נמי, ער האט א טעכנישע פראבלעם, ער האט זיך נישט גע'מל'ט, אבער זי אוודאי זי קען יא עסן. רבא אמר, רבא גייט מיט א צווייטע מהלך און ער זאגט, מאי נשיו אמו. ווען דו ווילסט וויסן וואס מיינט נשיו, ס'מיינט די מאמע, ס'מיינט נישט זיינע פרויען, ווייל מ'רעדט נישט דא איינער וואס איז קלאר אה דאס איז א זכר, נאר וואס, כ'האב דא טאקע א געהעריגע טומטום? איך ווייס נישט. האב איך דא א זכר, האב איך דא א נקבה? און פאר דעם די קידושין וואס ער גייט מאכן, איז אוודאי נאר א קידושין לחומרא, אויף אזוי ווייט אז זי דארף האבן א גט, אבער נישט אויף אזוי ווייט אז זי הייסט זיין פרוי זי מעג עסן תרומה. מ'רעדט דא פון די מאמע פונעם כהן, מ'רעדט דא פון די מאמע פונעם טומטום. אויף דעם שטעלט זיך די גמרא וואס עפעס די מאמע אמו פשיטא וואס הייסט די מאמע וואס איז איר פראבלעם? און אויף דעם ענטפערט די גמרא ניין מהו דתימא מוליד מאכיל שאין מוליד אינו מאכיל איך וואלט דא געמיינט מען רעדט דא אין א סארט מאמע וואס זי איז באמת א בת ישראל זי האט חתונה געהאט צום טאטן דעם כהן איר מאן דעם כהן איז אוודאי מעג זי עסן תרומה נאר דער כהן איז געשטארבן און צוזאמען האבן זיי געהאט א קינד וועם דעם טומטום איז דא וואלט איך שוין געמיינט צו זאגן אפשר דער טומטום איז נישט בכח אז די מאמע דורך דעם זאל קענען עסן, ווייל די תורה זאגט אונז דאך יליד ביתו, יליד ביתו מיינט צו זאגן, אפשר מיינט עס צו זאגן, אז יליד ביתו, אה ס'מוז זיין א קינד וואס קען ווייטער מוליד זיין. דא האסטו א קינד וואס קען נישט ווייטער מוליד זיין, אויב אזוי וואלט דא אפשר געווען א צד צו זאגן okay, די מאמע ווילאנג דיין מאן האט געלעבט, ווילאנג די כהן איז דא געווען, אוודאי האסטו געמעגט עסן תרומה. יעצט ווילסטו עסן מטעם דיין זון? ניין דיין זון איז א טומטום, ס'פעלט אין יליד ביתו. און אויף דעם קא משמע לן זאגט די ברייתא ניין זאלסטו וויסן, ס'בסדר. די מאמע זי קען עסן תרומה, פארוואס? ווייל זי געהאט זרע צוזאמען מיטן כהן. איי איז א קינד וואס קען נישט האבן קינדער? שטערט מיר נישט. ווילאנג זי האט געהאט זרע צוזאמען מיטן כהן, איז אוודאי ווילאנג די קינד לעבט מעג זי ווייטער עסן תרומה. און ממילא קא משמע לן דאס איז די חידוש פון די ברייתא. איז האבן דא צוויי מהלכים. אדער ווי אביי זאגט אונז, יא מען רעדט טאקע פון זיין פרוי, ווי אזוי קען זיין, ווייל איך ווייס קלאר איז א זכר. אדער רבא ניין, מען רעדט פון א טומטום איך ווייס נישט ווער ער איז. מען רעדט טאקע נישט פון די פרוי, מען רעדט פון די מאמע, און דורך דעם קען די מאמע עסן. יעצט מוז מען ווייטער פארשטיין די ברייתא, ווייל די ברייתא זאגט אונז תא שמע. זיי האבן דאך געלערנט די ברייתא זאגט אונז תא שמע טומטום אינו אוכל לא בתרומה ולא בקדשים. דאס הייסט, די ברייתא האט געענדיגט נאכמער רעדנדיג פון טומטום. די ברייתא האט אנגעהויבן צו רעדן פון א טומטום, זאלסטו וויסן טומטום דו קענסט נישט עסן קיין תרומה. אין די סיפא זאגט מיר די ברייתא נאכאמאל, טומטום זאלסט וויסן קען נישט עסן קיין תרומה, און קדשים קען ער אויך נישט עסן. און אויף דעם קלערט די גמרא, וואס איז די דאפעלטע צוויי מאל וואס די ברייתא חזר'ט דא איבער? און פאר דעם זאגט די גמרא אזוי, בשלמא לאביי, בשלמא לפי אביי קען איך פארשטיין תנא רישא ערל ודאי, רעדט מען דאך אין די רישא איינער וואס איז א ערל ודאי, דאס הייסט, איך האב נישט קיין ספק איז ער א זכר צו א נקבה, אביי זאגט דאך מען רעדט פון איינער וואס איז א ודאי ביציו ניכרות, אויב אזוי רעד איך אין די רישא אין א פאל וואס איינער וואס איז א ודאי ערל, דאס מיינט צו זאגן ער איז א זכר און אוודאי איז ער נישט גע'מל'ט, און פאר דעם זאג איך דיר תנא רישא ערל ודאי, וקתני סיפא ספק ערל, אין די סיפא רעד איך פון איינער וואס איז א ספק ערל, אין אנדערע ווערטער איך ווייס נישט איז ער א זכר צו א נקבה, און פאר דעם רעד איך פון צוויי פארשידענע זאכן. זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ווען איינער איז א ודאי ערל, זאלסטו וויסן דו קענסט נישט עסן קיין תרומה. נאך מער ווי דאס זאלסטו וויסן אפילו ביסט נאר א ספק, דאס הייסט כ'ווייס נישט ווי דו שטייסט, דו אויך זאלסטו וויסן דו קענסט נישט עסן קיין תרומה. אלא לרבא, נאר לפי רבא וואס ער זאגט דאך אז מען רעדט דא פון די מאמע, ווען איך רעד פון טומטום מיין איך טאקע איינער וואס איז א ספק, און ווער איז געווען די פרוי וואס די נשיו מיינט די מאמע, אויב אזוי ווער איז די טומטום אין די רישא, שוין גלייך א געהעריגע טומטום, און אויב אזוי טומטום דסיפא למה לי, ווען די ברייתא זאגט מיר אין אנהייב טומטום, די ברייתא זאגט מיר ביים סוף נאכאמאל טומטום, קען איך נישט מחלק זיין פון וועלכע סארט טומטום מען רעדט. מען רעדט דא פון איינעם וואס איך קען נישט, ס'איז נישט ניכר אויף אים, איז א זכר צו איז ער נקבה. און אויב אזוי לכאורה די ברייתא חזר'ט מיר איבער צוויי מאל די זעלבע זאך, וואס דארף איך דאס האבן? און אויף דעם זאגט די גמרא, מאי טומטום, דו ווילסט ווילסט פארשטיין וואס מיינט טומטום, זאלסטו וויסן, ערל. דאס מיינט צו זאגן, ווען מען רעדט אין די סיפא טומטום, מיין איך נישט צו זאגן טומטום, ווי אונז מיינען מיר דאס, ער איז א מענטש וואס איז א ספק, נאר מען רעדט פון א געהעריגע, פון א געהעריגע ערל. די לשון טומטום, אטום וסתום. דאס הייסט צו זאגן, ער האט זיך קיינמאל נישט גע'מל'ט. דאס הייסט די ברייתא רעדט פון צוויי פארשידענע זאכן. כ'האב א טומטום ער איז א ספק. איך ווייס נישט ווי איך שטיי מיט אים. איז ער א זכר צו א נקבה דאס איז געווען א פאל אין די רישא. זאגט מיר די ברייתא זאלסטו וויסן איין אזא סארט פאל, אסור צו עסן תרומה. ברענג איך דיר נאך א פאל זאלסטו וויסן איינער וואס איז א ערל, ער בכלל נישט גע'מל'ט, אויך אזא סארט מענטש זאלסטו וויסן טאר נישט עסן. אויף דעם פרעגט די גמרא גלייך, השתא סיפא ערל ספק ערל. השתא סיפא השתא ספק ערל. יעצט מה דאך די ספק ערל אין די רישא פון די ברייתא, זאגסטו מיר לא אכיל, זאגסטו מיר די רישא, I'm sorry דו ביסט א ספק טארסט נישט עסן, ודאי ערל אכיל, דער וואס איז די ודאי ערל איז אוודאי קען ער נישט עסן. דאס הייסט לפי דיך רבא אז מען הייבט אן צו רעדן פון א ודאי, so מען רעדט פון א ספק.